Hellolar, yıllardır burada yaşıyorum ama burayı yeni gördüm. Burası Ballıkayalar Mesire alanı. Eğer hafta sonu piknik yapmak istiyorsanız burası güzel bir tercih olabilir. Piknik alanında ateş yakmak yasak olduğu için toplu bir mangal yapılan yer var. Siz buraya 200 TL gibi bir ücret ödüyorsunuz. Otopark ücreti de 100 TL. Yani toplamda 300 TL bir para ödüyorsunuz ve mangalınızı orada yakıyorsunuz. Otopark ve mangal kullanmak istemezseniz eğer girişler ücretsiz. Kamp sandalyelerinizi de buraya gelip güzel bir Pinterest piknik yapabilirsiniz. Çevremizde öyle yapan gençler vardı ve gayet güzeldi. Hafta sonu için belki size fikir olur. İyi gezmeler.